Pennod 17. Ac yr oedd rhandir llwyth Manasse, canes fe oedd gyntaf anedig Joseph, I Machir, cyntaf anedig Manasse, tad Gilead, oherwydd ei fod fe yn rhyfelwr yr oedd Gilead a Basan yn eiddo ef. Ac yr oedd rhandir i'r rhan arall o feibion Manasse yn ôl ei teuluoedd, sef I feibion Abieser, ac I feibion Heleg, ac I feibion Asriel, ac I feibion Sichem, ac I feibion Hefer, ac I feibion Semida. Dyma feibion Manasse mab Joseph, sef y gwrywiaid yn ôl ei teuluoedd. Ond Salfad mab Hefer, mab Gilead, mab Machir, mab Manasse, nid oedd iddo feibion, ond merched. A dyma enwau ei ferched ef, Mala, a Noa, Hogla, Milca, a Thirsa. Yr rhai a ddeithant o flaen Eliasar yr offeiriad, ac o flaen Joshua mab Nun, ac o flaen y tywysogion gan ddywedyd, yr arglwydd a orchmynodd I Moses roddi ni etifeddiaeth ymysg ein brodyr. Am hynny, fe aroddodd iddynt etifeddiaeth, yn ôl gair yr arglwydd, ymysg brodyr ei tad. A 10 rhandir a syrthiodd I Manasse, heblaw gwlad Gilead a Basan, yr rhai sydd tu hwnt i'r Iorddonen. Canes merched Manasse a etifeddasant etifeddiaeth ymysg ei feibion ef, a gwlad Gilead oedd i'r rhan arall o feibion Manasse. A therfyn Manasse oedd o Aser I Michmethath, yr hon sydd gyferbyn a Sichem, a'r terfyn oedd yn myned ar y llaw ddeau hyd preswylwyr En Tapua. Gwlad Tapua oedd eiddo Manasse, ond Tapua, yr hon oedd ar derfyn Manasse, oedd eiddo meibion Effraim. A'r terfyn sydd yn myned I weired I afon Cana, o dideau yr afon. Y dinasoedd hyn, eiddo Effraim, oedd ymhlith dinasoedd Manasse, a therfyn Manasse sydd o di y gogledd i'r afon, a'i ddiwedd oedd y môr. Y deau oedd eiddo Effraim, a'r gogledd eiddo Manasse, a'r môr oedd ei derfyn ef, ac yn Aser yr oeddynt yn cyfarfod o'r gogledd, ac yn Isachar o'r dwyrain. Yn Isachar hefyd ac yn Aser yr oedd gan Manasse, Beth Sean a'i threfydd ac Ibleam a'i threfydd, a thrigolion Dor a'i threfydd, a thrigolion En Dor a'i threfydd, a phreswylwyr Tanach a'i threfydd, a thrigolion Megiddo a'i threfydd, tair talaith. Ond ni allodd meibion Manasse yrru ymaith drigolion y dinasoedd hynny, eithir mynnodd y Cananeaid breswylio yn y wlad honno. Eto, pan gryfhaodd y meibion Israel, hwy a osod asant y Cananeaid dan dreth, ni yr asant hwynt ymaith yn llwyr. A meibion Joseph a lefer asant wrth Joshua gan ddywedyd, pa ham yr choddais di mi yn etifeddiaeth, un afael ac un rhan, a minnau yn bobl amal, wedi i'r arglwydd hyd yn hyn fy mendithio. A Joshua a ddywedodd wrthynt, os pobl amal ydwyt, dos I fyny i'r coed a thor goed I ti yno yng ngwlad y Pheresiaid a'r Cewri, o diw mynydd Effraim yn gyfyng I ti. A meibion Joseph a ddywedasant, ni bydd y mynydd ddigon I ni. Hefyd y mae cerbydau heirn gan yr holl Cananeaid sydd yn trigo yn y dyffryndir, gan yr rhai sydd yn Beth Sean a'i threfi, a chan yr rhai sydd yn Glyn Jesreel. A Joshua a ddywedodd wrth dy Joseph, wrth Effraim ac wrth Manasse, gan ddywedyd, pobl amal ydwyt, a nerth mawr sydd gennyt, ni fydd I ti un rhan yn unig, eithir bydd y mynydd eiddo ti, canis coediog yw, arloesa ef, a bydd ei eithafoedd ef yn eiddo ti, canis ti a yrru ymaith y Cananeaid, bod cerbydau heirn ganddynt, ac ei bod yn gryfion. Pennod 18. A holl gynulleidfa meibion Israel a ymgynullasant I Seilo, ac a osod asant yno babell y cyfarfod, a'r wlad oedd wedi ei darostwng o'i blaen hwynt.
A 7,8 oedd yn aros ymysg meibion Israel, i'r rhain i'r anasent ei hetifeddiaeth eto. A Joshua a ddywedodd wrth feibion Israel, pa hyd rydych yn esgeuluso myned i oresgyn y wlad a roddes arglwydd yw eich tadau i chwi. Moeswch ohonoch driwyr o bob llwyth, fel yr anfonwyf hwynt ac y cyfodont ac yr hodiont y wlad ac y dosbarthont hi yn ôl ei hetifeddiaeth hwynt ac y delant ataf drachefn. A hwyau rhannant hi yn 7 ran. Jiwda a saif ar ei derfyn o dir deau, a thu Joseph a safant ar ei terfyn o dir gogledd. A chwi a ddosberthwch y wlad yn 7 ran, a dygwch y dosbarthiadau ataf i yma fel y bwriwyf goelbren drosoch yma o flaen yr arglwydd ein Duw. Ond ni bydd rhan i'r Lefiaid yn eich mis chwi, oherwydd offeriadaeth yr arglwydd fydd ei hetifeddiaeth hwynt. Gad hefyd a Riwben a hanner llwyth Manasse a dderbniasant ei hetifeddiaeth o'r tu hwnt i'r Iorddonen, o dir Dwyrain, yr honna roddodd Moses gwas yr arglwydd iddynt. A'r gwir a gyfodasant ac a eithant, a Joshua a orchmynodd i'r rhai oedd yn myned i rannu'r wlad, gan ddywedyd, ewch a rhodiwch trwy'r wlad a dosberthwch chi, a dychwelwch ataf i, ac yma y bwriaf drosoch wi goelbren ger bron yr arglwydd yn Seilo. Ar y gwir a eithant ymaith ac a gerddasant trwy'r wlad ac a'i dosbarthasant hi bob yn ddinas yn 7 ran mewn llyfr a deithant at Joshua i'r gwersyll yn Seilo. A Joshua a fwriodd goelbren drostynt hwy ger bron yr arglwydd yn Seilo. A Joshua a rannodd yno y wlad i feibion Israel yn ôl ei rhannau. A choelbren llwyth meibion Benjamin a ddaeth i fyny yn ôl ei teuluoedd, a therfyn ei hetifeddiaeth hwynt a aeth allan rhwng meibion Jiwda a meibion Joseph. A'r terfyn oedd iddynt hwy tua'r gogledd o'r Iorddonen, y terfyn hefyd oedd yn myned i fyny gan ystlys Jericho o dir gogledd ac yn myned i fyny trwy'r mynydd tua'r gorllewin, a'i gyrrau eithaf oedd yn anialwch Beth Afen. Y terfyn hefyd sydd yn myned oddi yno i Lys, gan ystlys Lys, honno yw Bethel, tua'r deau, a'r terfyn sydd yn disgyn i Ataroth Adar, i'r mynydd sydd o'r dir deau i Beth Horon isaf. A'r terfyn sydd yn tueddu ac yn amgylchu cilfach y môr tua'r deau, o'r mynydd sydd ar gyfer Beth Horon tua'r deau, a'i gyrrau eithaf ef sydd wrth Ciriath Baal, honno yw Ciriath Jearim, dinas meibion Jiwda. Dyma di y gorllewin. A thu y deau sydd o gŵr Ciriath Jearim, a'r terfyn sydd yn myned tua'r gorllewin ac yn cyrhaeddu hyd ffynon dyfroedd Nefftoa. Y terfyn hefyd sydd yn disgyn tua chwr y mynydd sydd ar gyfer glyn mab Hinom, yr hwn sydd yn nyffryn y cewri tua'r gogledd, ac yma ef yn disgyn i ddyffryn Hinom gan ystlys y Jebusiaid tua'r deau, ac yn dyfod i weired i ffynon Rogel. Ac yma yn tueddu o'r gogledd ac yn myned i En-Semes, ac yn cyrhaeddu tua Geliloth, yr hon sydd gyferbyn â rhiw Adwmim, ac yn disgyn at faen Bochan mab Riwben. Ac yma ef yn myned ar hyd yr ystlys ar gyfer Araba tua'r gogledd, ac yn disgyn i Araba. Terfyn hefyd sydd yn myned rhagddo i ystlys Beth Hogla tua'r gogledd, a chwr eithaf y terfyn oedd wrth lan y môr heli tua'r gogledd, hyd gwr yr Iorddonen tua'r deau. Dyma derfyn y deau. Yr Iorddonen hefyd sydd derfyn iddo o ystlys y Dwyrain. Dyma etifeddiaeth meibion Benjamin trwy ei terfynau o amgylch yn ôl ei teuluoedd. A dinasoedd llwyth meibion Benjamin yn ôl ei teuluoedd oedd Jericho, a Beth Hogla, a Glyn Cesis, a Beth Araba, a Semaraim, a Bethel, a Cafim, a Phara, a Cofra, a Cheffar Hamonai, a Cofni, a Gaba, 12 o ddinasoedd a'i pentrefydd. Gibeon, a Rama, a Biroth, a Mispe, a Cheffira, a Mosa, a Recem, ac Irpil,
a Tharala, a Sela, Elef a Jebusi. Honno yw Jerusalem. Gibeath a Chiriath, 40 o ddinasoedd a'i pentrefydd. Dyma etifeddiaeth meibion Benjamin yn ôl eu teuluoedd. Pennod 19. Ar ail goelbren a aeth allan i Simeon dros lwyth meibion Simeon yn ôl eu teuluoedd, a'i hetifeddiaeth hwynt oedd o fewn etifeddiaeth meibion Juda, ac roedd ganddynt wy yn ei hetifeddiaeth Bir Seba a Molada, a Hasar Sual a Bala ac Asem, ac Eltolad a Bethyl a Horma, a Siclag a Beth Marcaboth a Hasar Susa, a Beth Lebaoth a Saruhen, 3 dinas ar 10 a'i pentrefydd. Ain, Rimon ac Ether ac Asan, 4 o ddinasoedd a'i pentrefydd. A'r holl pentrefydd yr rhai oedd o amgylch y dinasoedd hyn, hyd Baalath Bir, Ramath o'r deau. Dyma etifeddiaeth llwyth meibion Simeon yn ôl eu teuluoedd. O randir meibion Juda, yr oedd etifeddiaeth meibion Simeon, canes rhan meibion Juda oedd ormod iddynt. Am hynny, meibion Simeon a gawsant ei hetifeddiaeth o fewn ei hetifeddiaeth hwynt. Ar trydydd coelbren a ddaeth i fyny dros feibion Sabulon, yn ôl eu teuluoedd, a therfyn ei hetifeddiaeth hwynt oedd hyd Sarid. A'i terfyn hwynt sydd yn myned i fyny tua'r môr a Marala ac yn cyrhaeddyd i Dabaseth, ac yn cyrhaeddyd i'r afon sydd ar gyfer Jocneam, ac yn troi o Sarid o du y dwyrain tua chyfodiad hael hyd derfyn Cysloth Tabor, ac yn myned i Daberath, ac yn esgyn i Jaffia. Ac yn myned oddi yno ymlaen tua'r dwyrain i Gita Hefer, i Ita Casin, ac yn myned allan i Rimon Methoar, i Nea, a'r terfyn sydd yn amgylchu o du y gogledd i Hanathon, a'i ddiweddiad ynglyn Jiftahel. Catath hefyd a Nahalaw a Simron ac Idala a Bethlehem, 12 o ddinasoedd a'i pentrefydd. Dyma etifeddiaeth meibion Sabulon yn ôl eu teuluoedd, y dinasoedd yma a'i pentrefydd. Y 4 coelbren a ddaeth allan dros Isachar, dros feibion Isachar yn ôl eu teuluoedd. A'i terfyn hwynt oedd tua Jesril, a Chesuloth, a Sunem, a Hafraim, a Sichon, a Canaharath, a Rabith, a Cision, ac Abes, a Remeth, ac En-Ganim, ac En-Hada, a Beth Pases. A'r terfyn sydd yn cyrhaeddyd i Tabor, a Sahasima, a Beth Semes. A'i cyrrau eithaf hwynt i'r Iorddonen, 1 ddinas ar 15 a'i pentrefydd. Dyma etifeddiaeth llwyth meibion Isachar yn ôl eu teuluoedd, y dinasoedd a'i pentrefydd. Ar 5 coelbren a ddaeth allan dros lwyth meibion Aser yn ôl eu teuluoedd. A'i terfyn hwynt oedd Helcath, a Hali, a Beten, ac Achsaf, ac Alamelech, ac Amad, a Misal, ac yn cyrhaeddyd i Carmel tua'r gorllewin, ac i Sichor Libnath, ac yn troi tua chyfodiad hael i Beth Dagon, ac yn cyrhaeddyd i Sabulon, ac i ddyffryn Jiftahel tua'r gogledd i Beth Emek, ac i Neiel, ac yn myned ar y llaw aswi i Cabil, a Hebron, a Rehob, a Hamon, a Cana, hyd Seidon fawr. A'r terfyn sydd yn troi i Rama, ac hyd Sor, y ddinas gadarn, a'r terfyn sydd yn troi i Hosa, a'i gyrrau eithaf sydd wrth y môr o randir Achsib. Wma hefyd ac Affeg a Rehob, 2 ddinas ar 20 a'i pentrefydd. Dyma etifeddiaeth llwyth meibion Aser yn ôl eu teuluoedd, y dinasoedd hyn a'i pentrefydd. Y 6 coelbren a ddaeth allan i feibion Naftali, dros feibion Naftali yn ôl eu teuluoedd. A'i terfyn hwy oedd o Helef,
o Alon i Sananim ac Adami, Neceb a Jabnil hyd Lacym, a'i gyrau eithaf oedd wrth yr Iorddonen. A'r terfyn sydd yn troi tua'r gorllewin i Asnoth Tabor, ac yn myned oddi yno i Hicoc, ac yn cyrhaeddyd i Sabiwlon o du y deau, ac yn cyrhaeddyd i Aser o du y gorllewin, ac i Jiwda ar Iorddonen tua chyfodiad hael. A'r dinasoedd Ceirog, Sidim, Ser a Hamath, Racath a Chinereth, ac Adama a Rama a Hasor, ac Edes ac Edrei ac En Hasor, ac Iron a Migdal El, Horem a Beth Anath a Beth Semes, 4 dinas ar 15 a'i pentrefydd. Dyma etifeddiaeth llwyth meibion Naftali yn ôl eu teuluoedd, y dinasoedd a'i pentrefydd. Y 7fed coelbren a ddaeth allan dros lwyth meibion Dan yn ôl eu teuluoedd. A therfyn ei hetifeddiaeth wynt oedd Sora ac Estaol ac Ir-Semes, a Salabin ac Ajalon ac Ithla, ac Elon a Thimnatha ac Ecron, ac Eltece a Gibethon a Balath, a Jehud a Bene-Berac a Gath-Rimon, a Meiarcon a Racon gyda'r terfyn ar gyfer Jaffo. A therfyn meibion Dan a aeth yn rhy fychan iddynt. Am hynny meibion Dan a eithant i fyny i ymladd yn erbyn Lesem, ac a'i hennill asant hi. Trawsant hefyd hi a min y cleddyf, a meddian asant hi a thrigasant ynddi, a galwasant Lesem yn Dan, yn ôl enw Dan ei tad. Dyma etifeddiaeth llwyth meibion Dan yn ôl ei teuluoedd, y dinasoedd hyn a'i pentrefydd. Pan orffen asant rannu'r wlad yn etifeddiaethau yn ôl ei therfynau, meibion Israel ar oddasant etifeddiaeth i Joshua mab Nun yn ei mysg. Wrth orchymyn yr arglwydd yr hoddasant iddo ef, y ddinas a ofynodd sef Timnath Sera, ym mynydd Effraim, ac a adeiladodd y ddinas ac adrigodd ynddi. Dyma yr etifeddiaethau a roddodd Eliasar yr offeiriad a Joshua mab Nun a phennau tadau llwythau meibion Israel yn etifeddiaeth wrth goelbren yn Seilo o flaen yr arglwydd wrth ddrws pabell y cyfarfod. Felly y gorffen asant rannu'r wlad. Pennod 20. A llefarodd yr arglwydd wrth Joshua gan ddywedyd, llefara wrth feibion Israel gan ddywedyd, moeswch i chwi ddinasoedd nodded am rhai y lleferais wrthych drwy law Moses. Fel y ffô yno y llofrydd a laddo neb mewn amryfusedd, neu mewn anwybod, a byddant i chwi yn noddfa rhag dialydd y gwaed. A phan ffô i un o'r dinasoedd hynny, a sefyll wrth ddrws porth y ddinas, a mynegu ei achosion lle a clywo heniriaid y ddinas honno, cymerant ef atynt i'r ddinas, a rhoddant le iddo fel y trigo gyda hwynt. Ac os dialydd y gwaed a erlid ar ei olef, na roddant y lleiddiad yn ei law ef, canis mewn anwybod y trawodd ei gymydog, ac nid oedd gas ganddo ef o'r blaen. Ac a drig yn y ddinas honno nes iddo sefyll o flaen y gynulleidfa i farn, ac nes marw yr archoffeiriad fyddo yn y dyddiau hynny. Yna dychweled y llofrydd, a deied i'w ddinas ac i'w du ei hun, sef y ddinas yr hon y phoesau ohoni. Am hynny y cysegrasant Cedes yn Galilea, ym mynydd Naftali, a Sichem ym mynydd Effraim, a Chaer Arba, hon yw Hebron ym mynydd Jiwda. Ac o'r tu hwnt i'r Iorddonen, o du y dwyrain i Jericho, yr hoddasant Beser yn yr anialwch ar y gwastadedd o lwyth Riwben, a Ramoth yn Gilead o lwyth Gad, a Golan yn Basan o lwyth Manasse. Yr rhai hyn oedd ddinasoedd gosodedig i holl feibion Israel ac i'r dieithr a amdeithiau yn ei mysg hwynt,
fel y ffoau pawb iddynt ar aladdau neb mewn amryfusedd, ac na byddai marw trwy law dialydd y gwaed nes iddo sefyll o flaen y gynulleidfa.